Khai le tuni-in ah i thusin ding bang hiam cih leh Science of Preaching. Science of Preaching hi-in ah, a taktak a khiatna ding bel thugenna bulkanna, tangzai taka sinna cih ding hi-in, malkhat in ah i khiat tak ciangin ah thugen siamna ci hangin ah, nung nipi ni-in ah i sin theih tan nailang sungin ah thugen siamna dingin ah pulpit tung discipline sikan cih leh thugente tawh a pangkhawm a panghuan, brethren of preachers, preaching cihte gen hangin, tuni-in bang gen nuam i hiam cih leh, day 2 a dingin ah hih thugenna tawh kisai i sinna ah a hun nihna dingin ah kinds of preaching ci-in Mangpau tam zang pian hangin ah a thulu in nuam zaw ahih ciangin, kinds of preaching a kicih tak ciangin thugen nam tuamtuam cih tua sin ding hi hang. In, Lai Siangtho sang mun hi lo ahih manin ah, Lai Siangtho sang mun a kihilh danin ah kihilh lo hi hang. Lai Siangtho sang mun hi leh bel, a homiletics, a khiatna, hilhcianna ci zongin ah bang kammal pan kipan a cihte hilh ding hi-in, ahi zong ei khempeuh pen Lai Siangtho sang zong kah man lo ding, Lai Siangtho sang vai a zong kihilh man lo ding ahih ciangin, en tangpi tangta dingin ah a tom thei pen ah i lak hi-in ah, tua khit tak ciangin ah i sin khempeuh pen a vek ah a kicing hi lo hi. A tom thei pen, ei a dingin ah a hoih pen le a thupi pen le i upmawh teng i sin hi cih tua zong gen phapha nuam hi hang. Lai Siangtho thu bulphuh le nung nipi a i simsa mah ahi Timote nihna a lian 2, a neu 2, a neu 15na mah hi-in ah, 15na hong sim kik ning ei. Pasian thuman a mantakin hilhin na nasepna ah maizumna na thuak lohna dingin Pasian pahtakna na ngah theihna dingin na siam tawpin hanciam in. I vekin na siam tawpin ci ni ei leh, na siam tawpin. I siam tawp ding, i hanciam ding i tavuan hi. I hihna khat peuhpeuh ah Kaina le Abel in ah biakpiakna Pasian san ding amau i ngaihsutna tuak tawh a piak tak ciangin ah Pasian Kaina sansak loin, tua ciah bang ci hiam cih leh Pasian in ah Kaina kiangah, hoihtakin hih hi lecin nang ah zong hong kisang lo ding hi lo hi, hoihtakin hih lecin ci hi. Tua ahih manin ah Pasian mai-ah biakpiakna i lui ciang ahi zongin, thugenna ahi zongin, a diakdiak tu tungin thulu pen thugenna hi-in ah, Pasian nasepna zong gen khin man lo ding thugenna cih gen ding hi hang. Tua in ah kinds of preaching, thugenna nam tuamtuam omte sung panin ah thu masa ah i gen ding bang hiam cih leh thugen siam i suahna ding. Thugen siam i suahna dingin ah nam thum hong tengkhia ing in ah, hiah PowerPoint ah zong media ten huai nakpi takin ah lungdam in, kisim thei in cin. PowerPoint day 2 hi-in ah, thu masa, tuni a ding thu masa, thu i gen ciangin thu masa hi lo, tuni a ding thu masa pen thugen siam i suahna dingin ah, Lai Siangtho mun pen Efesa lian 5 a neu 15 pan a neu 20 ciang. Bem le suak kei ci ciatin maw. Thessalonika masa lian 5 a neu 16 pan 22. Philippi lian 4 a neu 4 panin ah 7na ciang bulphuh in ah, thu nam thum gen nuam hi hang. Thugen siam i suah theihna dingin ah nambat khatna ah Jesu hangin lungdamna tangko ding i hih lam pen i kiphawk tawntung ding a masa penpen a tua thupi hi. I gen ding bang, i gen ding lungdamna thu, Jesu Khrist gupkhiatna thu, en ngah, en nei, i sungah tua gupkhiatna i ngah khit tak ciang mi hawmsawn ding i hih manin ah, tua i gen ding bang, Jesu hangin lungdamna thu tangko ding. Tua lungdamna thu tangko ding i cih tak ciangin ah, gupkhiatna i ngah cil, i pianna tak ciangin ah kha lam tawh kisai pen naupang cih om ahi ve, naungek. Kha lamah zan nitakin zong praise and worship makaite in ah Lai Siangtho hong sim in ah, kha tawh kisai in ah naupangte in ah, naungekte in ah bawngnawi a duh bangin kha lam tawh kisai in ah kha ompihna bawngnawi duh bangin ah na duh un, na lunggulh un ci hi. Kha lamah naupang ahi zongin, kha lamah khangno cih zong om hi. Kha lamah picing cih zong om hi. Tua pen gupkhiatna thu, lungdamna thu a gen ding mi khat in ah, ama nuntakna sung lungdam tawntung ding cih hi mawk ahi ve. I vekin ah lungdam tawntung ding ci ni leh, lungdam tawntung ding. Lungdamsa khat in thu ngen kei leh thu ngaih haksa lua e maw? A hangsa khat tung kipan le pen i vek a i ki-et khempeuh hong kisuangtaksak e. Ei mi khawng bang hih ciang maitang kituah le na ki-et pen kei bang zo het lo e. Tua husa pen ka lelh mahmah khat in ah, Mangkangte tawh hi le bel lem le lem aw, amah zong sal gek ah hong en in ah a kihei suai lo in, a kiho suak thei ei le ei, i zite nangawn tawh hih ciah maitang kituah ki-en suak leng baih het kei tua pen. Lungdam tawntung a thugen i hih ding pen a thupi mahmah hi. Tua tak ciangin a nihna ah thu masa ah i gen a nihna ah lungdamna a tangko ding i hih manin ah, kha lamah naupang, khangno, picing i hih manin ah naupangte zong kha lamah piangthak cil hi ta leh, tua tak ciangah tawmkhat experience a tua cung nei khin hi ta leh, a picing mahmahte ta leh, a lungdam tawntung ding i hih khit tak ciangin ah Pasian le a mi siangthote zahtak siamna a nei mi hi ding. Keimah bangin kei upna a nei mite, Kha Siangtho a nei mite hi, gupkhiatna a ngah mite hi cih pen ei le ei a tihmat peuh ding thupi mahmah hi ei. Bang hang hiam cih leh Pasian zia le tong ah kizahtakna pa hamtang hi. I senior pastor-te, senior pastor lianpen a ciah i zahtak ding kilawm ahi ve. I siate ciangah i siate zahtak ding kilawm hi. Tua tak ciangah i upate ciang, upate ciangah upa bangah koih theihna pen thugen siam mi khat i nuntakna kisin hamtang ding hi. Sia upate zahtak ding bek hi lo in ah, i pawlpi mite eimah banga en gupna i ngah banga amau zong gupna ngah hi, Kha Siangtho ngah hi ci-a i pom theih ding kisam ahi ve. Tua hi kei leh a thugen peuhpeuh gualzo cih hong om baih mahmah e maw? A thugen pen ahi pen kisakna om baih mahmah hi. Let kisakna, hih kisak luatna om baih mahmah hi. Tua man mi siangthote kikholhkhopna ah i vekin ah gupna ngah mi vive a kikholhkhawm hi hang cih khat le khat i kizahtak theih ding thupi mahmah hi. Nidang lai-in ah khat hong helpak ning in ah, i pawlpi sungah pawl khanlawhna a om lai, a din cil lai-in ah, siate bang pen nektaih tawh Sia Nang Pek bang gen ngun pian in ah, amah phawkna kawm gen nin. Pawi khawng om, hun zang ding, suit tawh nektaih tawh i kithawi lian le bel, kha nasem pawl in siansuahtak hong sa mahmah khin hi ci ve. Ta bangmah gen nai lo, nakpi tak kizem limlim pen siansuahtak hong kisa khin dan ahi ve. Tun ciangah bel i veka suit thak tata a silh pen hi tangah a kihual hi zaw in mate. Kizep kipuahna tawh zetna om lo in, kizahtakna na tampi tak kikhangto hoih mahmah. A nihna bang gen nuam kiam cih leh i sungah phatna kha, phatna kha nungta den ding hi. Thugen ding pa in ah i lungsim sungah bang nungta den ding, phatna kha nungta den ding. Phatna kha i cih bang, phatna, Pasian min phatna thupi a sa lo khawngin thu gen leh poi mahmah hi. I lungsim sungah Pasian a phat den, Pasian a pahtawi den, Pasian thupi a sa den, Pasian a lianpen sak den in ah thu a gen tak ciangin ah mipi tawldam mahmah hi. Tua ahih manin I thulu pen biakpiakna zong hi lo, phatna zong hi lo, Pasian na sep nading zong hi lo, ahi hang thugen siamna, thugen siam ding mi khat in ah i nuntakna sungah bangci ding, Pasian min phat den lungsim nei ding cih pen thugen siamte nuntakna sungah om den ding hi. Topa minthanna tang ta hen. A nihna, Lai Siangtho sung thu a khentel siam mi hi ding. Lai Siangtho sung thu i cih tak ciangin ah a hun zui-in thu kigen hi. Den ciang gen ni in ah, a mun zui-in thu gen hi. A mun a khen siam lo, a hun a khen siam lo, ama ut dan, ama lawp dan, ama hoihsak dan thugen gawpte pen gimhuai mahmah hi ve. Lai Siangtho sung thu omzia a telsiam, a khensiam mi hi hamtang ding hi, tua thugen siampa. A thumna, taito zanzan ni in ah, thugen siam ding thu masa i genna ah, thugen siam lunggulh, thugen siam lunggulh ding ahi hi. Pasian thu a gen ding mi khat in ah, ka siam lo hang phamawh kei, Pasian siamna hong kal kei, tua siamna khong leitung vai lua cih ding hi ngei lo. Mipi mai mite zak ding thugen ding i hih manin ah, i siam kei zongin siam ding hanciam ding, siam ding lunggulh ding, tua ding hi mawk ahi ve. Khat veivei in i siam lohna kisak theihpih hi hang. I hai khawng kisak theihpih in, i zawn khawng kisak theihpih e. Topa in ah, a pilte a maizumsak dingin ah a haite hong teel hi. A haute a maizumsak a zawng teel hi. A ci danin ah en lam hawk in ah, i hai man a Pasian teel hi zenzen lo hi. I zawn man a Pasian hong teel hi lo. Bangmah i neih loh man a Pasian hong teel hi lo. Pasian nang le kei hong it man a hong teel hi zaw hi. Halleluiah. I hihna bangbang a Pasian zuan ding, mawhna i neih leh zong mawhna, i mawhna napi mah tawh Pasian zuan ding. I hihna bangbang a Pasian zuan ding in ah, aw Topa, kei ka hihna bangbang a na mi ding a nong teel, na mi siangtho ding a nong teel cih lungdam koh ding hi in. I hihna pen mite va demna ding hi lo hi. I hai leh zong i haina pen kisak theih nading a kihaina hi lo hi ve. Bangmah i neih lohna zong kisak theih nading a bangmah neih lohna hi lo hi. I hihna bangbang tawh Pasian tungah, a tungah i gensa mah bang i lungdam ding hi a, Pasian in ah, Jesu in ah nungzuite pen pilna nei lo teng teel hi. Pilna nei lo ka cih ciangin ah, nga bengbeng pilna zong a sin man lo, Farisaite zong na teel masa lo, Sadusite zong na teel masa lo in, ahi hangin ah, nga bengbeng ahi uh hangin, a pilna a sin man lo zenzen uh hang, ama nungzui a suahsak hi tak ciangin ah mipil pen suaksak hi. Mipilte mai thu a gen tak ciangin ah, tua mipilte i dawn theih loh dingin ah, ama thuguk taktakte hilh hi. Topa minthanna tang ta hen. Pilna i neih loh hang, bangmah siamna i neih loh hang, ama thuman thutak i pulakna ding Topan tua siamna le pilna hong pia hi. Khamuanna a nei kim ciang Topan thupha hong pia ta hen. An thugen siam a lunggulh mi hi ding. Siamna cih limlim pen sinna kingah hi. Sinna om lo a siam cih bang om thei lo. A iang sinna pen degree tawh kisai lo hi. Pawlkhatten Lai Siangtho sang kah, ahih kei leh leitung la tan sang pipite a pil ding sa, a siam ding sa, tuate a pil zong hi peuhmah lo, a siam zong hi peuhmah lo. Kuate siam hiam cih leh, nakpi takah a kisinte, nakpi takah a kisekte, nakpi takah a kidekte, siamna dingah a hanciam mite siam hi. Ronaldo, Messi te khawng, bawlung lam paipak ni in ah, Ronaldinho te khawng, a neu lai vua, kum 10 kim a phak lai vua, a kisin dan ziate khawng uh pen, tua ciang level a siam dingah a kilawm mah uh hi mawk ahi ve. Cristiano Ronaldo bang pen a lawmte tawh amau field training nei thei in ah, training a lawmte a khawl khit tak ciangin ah, laithaina pan ahi zong mun khat panin ah, a mai target sung khat ah gentehna mawtaw pei cih ahi zong, ahih kei leh goal cih khawng ahi zong, amah bekbek in ah a lawmte a khawl khit tak ciang, 100 vei bang kung sut den hi ci ahi ve. A sut khempeuh lut den hi tuan lo. Bawlung siam dingin amah kitat hiam in ah, kisin ahih manin ah, a lawmte sangin a zah a nai a tamzaw in ah, overtime la in ah kisin ahih manin, leitungah a minthanna lakah ama kisinna zong a pai ve. A nungta Pasian thu gen ding mi khat pen siam i vekah i lunggulh ding hi a, i siamna ding i kisin kisam hi. Eite lakah a diakdiak hih kum 40 tungsiahte bel, bangzah tak i kisin zong tam kilamdan nawn kei ni in ah, a zong lamen lo kei dang hoih zok phial thei in cin. Hih thusinna, thugen siamna, ka vision le ka lunggulh taktak bang hiam cih leh, tu liana naupangte khangnote pen thugen siam bangzah hiam khat Topa'n hong khangsak ding cih pen upna tawh ka mu hi. I siate ding gengen na sak uh leh i siate ding hi lo hi, amau kisin theih tawp a kisin khinte hi. Ka mangngilh thei lo Sia Nang Pu bang lasak a kisin dan khatvei tentan a hong gen pen, amau hun lai-a, amau kisin lai-a lasak siam, tua hun lai-a lasiam a kici ei mi sungah a thangte pen awling sakte dan ei ve. A sudaw cingsante pawl minthan lai hi in ah. Awling sak ding ka kisin in ah bangci kisin ka hiam cih leh, sakol tungah tuang in ah damdam in ka taisak in, hong tat ahih ciang hong tat kawm a, cih dan a, a sakol tung tuan a, a aw a pai ding ka kisin ci. Khatvei leh a tang taka saksuak ding, khatvei leh a niam mahmah saksuak ka kisin ci ahi ve. Kei bang lasiam tampi tak omte sung pan Sia Nang Pu aw na sia sa mahmah ing. A thawn pen a niam a sa leh zong a aw tawp ama i aw khempeuh tawh sa thei ahi ve. A aw sang leh zong a aw khempeuh tawh sa thei in ah. Lasiam tampi tak om in cin, Sia Nang Pu Reverend Nang Cin Lian aw hoih dan zia pen na sia sa mahmah ing. Hih zah taka hoih ci pen amah, ama hun lai kisin ci tak kisin ahi ve, ama hun lai in zong. Khangnote aw, teenagers te aw, thugen siam ding kisin ding hi hang. Topa'n na kisinna tungtawn na kisin zahzah thupha hong pia ding hi. Amen. Siamna pen sinna tungah kinga, aw khat hong gen pha ning. Hih ka gen tak ciangin ah degree tungah kinga lo hi siamna pen. Hih in masa boih la khin tak tai ciang ah thugen siam va kei. Masa ahih man thugen siam dek suai lo ding. PhD ahih man thugen zong siam dek suai lo ding. BTh a on man thugen siam dek suai lo ding. Ang a sin nam bel thei ding vet, a sin lote sang thei zaw ding mah sin nam pen. Siamna cih pen i kisinna tungtawn ah kinga mahmah ahih manin ah, thugen siam ding i pawlpi sungah kisam lua ahih manin, thugen siam dingin ah pulpit tung kisinna hi lo hi. I inn ah kisin ding hi hang. Hun i ngahna gamdai ah pai ding hang. Jesu bang pen mual tungah pai gige ve. Jesu zong mihing hi in thugen siam a kisin ahi ve amah zong. Amah guak a hun tam veipi tak hun la hi Jesu in zong. Pasian bel Pasian ahi ve maw. Amah i mihing zong ahi ve. Tua tak ciang a kisinna pen a hun ciangtan om lo hi. Kisinna zekai cih bang ngei lo. Kum 60 i phak khin zong na kisin ding hi. I kisin hunhun ah i kisin loh sang phatuam zaw hi. I naupan lai-in kisin ding hi hang, Zampi ah i naupang khat a min thei pak keng in a tuapa gen dong kiging lo ka hih ciang a, kum 10 a pha khat pen a thugen siam mahmah mawk ahi ve. A thugenna homiletics, science of preaching tawh sinkhawm leh mi thupi khat suak ding hi. Thugen siam mi khat in a kei siam khin ka hih man kisin kisam keng a cih leh tua va siam nawn lo ding ahih manin ah, thugen siam dingte, music siam dingte, siamna khat peuhpeuh a siam dingte pen a zah tampi in ah pongman mite sangin ah i kisin ding hi zaw hi. Tua leh bang mun tengah thugen ding? Kisinna hi nawn lo, kisinna man ta. Bang mun tengah thugen ding hiam cih leh, munpi thum ah thugen ding in ah tuni hong kiging in ah, khatna ah gupkhiatna thu tawh kisai, gammial sungah piangthak lo mite tungah hi, the Great Commission. Kha Siangtho a nei mite bek in ah gupkhiatna thu gen ding ahi hi. Kha Siangtho tawh na kidim masiah Jerusalem ah na ngak in ci-in ah, Jesu in ah a nungzuite Kha Siangtho tawh a kidim masiah thugen khuan pia lo hi. Kha Siangtho a nei lo, Jesu Kha Siangtho a nei lo, ahih kei leh a kician zaw lai-in sawltakte upna a nei lo mi khat in gupkhiatna hong gen leh ama gen thu pen gupkhiatna hi lo ahih manin ah up ding hi lo hi. Bangzah tak thugen a minthang zong, thugen siam dan a kigen zong, ama gupkhiatna thugen pen Jesu Kha Siangtho nei mi ahih kei leh gupkhiatna thu hi lo hi. Sawltakte upna tawh kibang lungdamna thu a gen kei leh ama gen thu pen vantung gam tunna ding hi lo cih pen ka gen nuam hi. A nihna ah, gammial sungah a masa pen bang hiam cih leh Kha Siangtho nei mite pen gupkhiatna thu gen ding. A nihna ah, sawltakte genna tawh a kibang bekin gen ding. Gupkhiatna thu pen nam tampi gen dan om lo a, sawltakte upna tawh a kibang bek gupkhiatna thu om hi. A thumna, upna kibang teng pawlpi khat ah omkhawm dingin a gen hamtang ding. Um peuh leng i utna na kingah e, Muslim ah ka om zongin, Hindu ah ka om zongin, pawlpi khat peuhpeuh ah ka om zongin cih pen sawltakte hilh dan tua dan hi lo hi. Upna kibang teng mun khat ah omkhawm hi, Topa minthanna tang ta hen. A nihna bang mun a gen ding hiam cih leh pawlpi sungah koinonia, fellowship a kici pen Lai Siangtho sungah om a, kuate ki-fellowship hiam cih leh local khat a kibang kei zongin upna kibang teng mun khat na omkhawm uh hi. Upna guipi, pawlpi sungah upna guipi gen zom suak ding. Bang hangah, aw, Jesu min a tuiphum ginsa i ve, i theihtheihsa i ve, Pasian khat thu i neu tungah i upsa i ve, cih ding hi lo hi. Thak suahsak tawntung ding, gen zom tawntung ding hanga bang hang, upna man lo, thulna man lo pan a kikepna hi. A nihna, phatna, biakna, biakpiakna, piakkhiatna, thahat semsemna dingin ah i pawlpi sungah gen ding, thugente i thugen siamte gen ding ahi hi. Tua tak ciangin ah Jesu hong paikikna thu le Jesu pen itna tawh kidim bek hi loin thukhenpa zong hi. Nungin Sani thungetna gen ngei ing. Pasian in ah Lai Siangtho sungah a kiciamteh mi a thah bekbek pen ka gen khelh kei leh teng 25 kiciamteh ve. Pasian mi thah bekbek. A sayenpa Noah hun a misite tuate a mal kiciamteh lo, tuate pha lo. Pasian pen itna Pasian bek hi lo in ah thukhenpa Pasian ahihna zong a kigen ding hi. A thumna, media tungtawnin ah a mun i gen bang ci, gammial ah, tua tak ciangin ah pawlpi sungah, i pawlpi sungah a thumna media tungtawn hih pen thupi mahmah hi. Leitung pen khat bek pha in, a yang a news, one world, one news hi. Bangci tungtawn kigen thei, podcast, YouTube bawl ding, Facebook page zong, Instagram te, Twitter, TikTok, Viber, Messenger cih tuamtuamte tawh lungdamna thu kigen thei hi. Pulpit tung pan zong kigen thei mah, i media tungtawn in a gen ding hi hang. Podcast a nei khat zom nai lo hi hang. Ei pawlpi sung bangah, Zomi UPC sungah bangci ni, i hih luat ding hi. Taito zanzan ni in ah minute 3, 4, 5 khawng nei lai ciang, sermon zia nampi nih gen nuam hang. Sermon zia nampi nih cih tak ciangin ah ei i zat theih ding. Dena ka cih mah bang Lai Siangtho sang hi leh bel expository cih khawng, exegetical sermon cihte khawng gen dingin tuate a hun a daih loh banah mipi in zang thei lo ding ahih man tuate edison sang lua ih cianga a hel kei ni in. Sermon zia pen tuni-in ah hih lai mun sanah ka gen nop pen bang hiam cih leh a kisin thak nuamte dih ta leh i vek khempeuh a dingin ah topical sermon ci-in ah thulu khat tungtawn a thugenna bangteng le sermon i neih limlim ding tak ciangin ah minute 30 a ding a kiging hi leh thu i gen man i gen zah ding kikhensat khol ahi ve. E tuni bel minute 30, minute 40 kheng kei ning ei kici hi. Minute 30 sermon pia ding na hih leh na hun masa pen minute 5 sanga sau zaw lo ding. A sau le bel e ka hun masa sawt ahih ciang kidawm ning ei cih nang mipite tawh na lungsim na kimawl ma, nangmah na lungsim na kimawl ahih cianga minute 5 sung pen na hun masa hi ding. Na hun masa pen nung nipi a gen mah banga na topic tawh na thulu tawh a kikaih lo peuhmah na hun masa gen ngei lo ding. Tua tak ciang na thugen ding khempeuh mah a body ci-in ah Na sermon taktak pen minute 20 sungah na gen ding khempeuh mah sungah gen ding inah, tua pan a thu a khupna nei ning ei na cih leh a nunung minute 5 pen na thukhupna in hun zang ding hi teh. Tua leh a yanga thu masa minute 5 hong gen ngei ci ngei lo ding, nang thusim kuamah heh gen ngei lo ding. Tun i thugen a tawpna lam hi zah kei bang a tawpna ci kha pahpah in, ang na kamphatna vua ci diam ka kamphatna, ka thukhupna bel minute 5 sung zo ning ci ngei sam lo ka ve maw. Thu masa hong gen ning, na minute 5 hong gen ning ci zong kul lo. Na lungsim sungah thu masa na ci, thu masa ci ding, minute 5 sang sawlsak zo lo ding. Na thugen ding khempeuh minute 30 gen ning leh leh 20 sungah zo ding inah, a khupna pen minute 5 sungah zo ding. Tua leh topical sermon cih thulu khat in a thu a kigen ciang bang hiam cih leh, a tamzaw ko siate bang ka thugen a tamzaw topical sermon vive ve. Thulu nei a sermon cih tak ciang Lai Siangtho hi ci koih phot inah i thulu ding kizong masa hi. Sianthona i cih leh sianthona Lai Siangtho mun koi teng khauh pai pen ding hiam? A Lai Siangtho kizong inah Hebru sung ahih kei leh Peter masa sung kisim in. Lai Siangtho Leviticus, Siampi Laibu, Lai Siangtho Piancil pan Mangmuhna dong i ut bangbang kiman thei hi. Thulu khat nei inah. Tua tak cianah mi khat tungtawn inah, mi khat tangthu tungtawn thu kigen thei hi. Joseph tangthu tungtawn tuni tha la khawm ding hi hang kici thei hi. Joseph tangthu gen ding na hih leh David tangthu khong gen teh na na lak, David tangthu a na hun saupi bei thei e. Joseph tangthu tawh taisuak lel ding. A Joseph tangthu gen ding pen tangthu khauh mahmah a dang na lak leh lem lo. Paul tangthu tungtawn, Paul nuntakna tungtawn tha la ni kici thei hi. Khang tangthu tungtawnin tuni inah Levite khang tangthu tungtawn tha la khawm ding hi hang. Israel tangthu tungtawnin, ahih kei leh mun ahih leh Jerusalem a thupiang tungtawnin, ci ahi zong tua dan kigen thei hi. A nihna, contextual sermon cihna, Lai Siangtho tang sung bek sermon cih tua a tamzaw kizang khol kei inah, a diakdiak pastor khat inah nipi sima sermon ei bekin nipi sima zang ni level contextual sermon zat hoih mahmah hi ve. Hih pen bang hiam cih Late 23 hong gen teh nan gen ding ei. Late 23 pen tua sung sermon ding hi leh Lai Siangtho tang dang kiman het lo hi. Tua sung bek mah kigen inah, i gen zah ding minute 30 ahih leh minute 5, 20, minute 5 tua i lungsim zah koih ni. Tua khit tak cianah hih Lai Siangtho tang sung bek sermon ding i hih zenzen a leh a background theih loh phamawh hi. Late 23 pen David inah bang a cih laitakah a gelh hiam? Bang dinmun a om laitakah a gelh hiam? Paulu inah Galati lian 6, a lian 6na a gelh a leh bang khua pana gelh a, hih a laikhak kua ten nga bang kum inah cih pen a tom cilik a sau lo lo helhuai hi. A yang i thungai mite home cell khawnga thum khawng bek ei leh bel, ute naute aw cia ot lian na mun dei kei nak leh bel kidawm taka tuate background tam gen lo hoih zaw. I thungaite pen mipil vive hi lo, Lai Siangtho sangkah vive hi lo i manah, Lai Siangtho sang man i phial zonginah Greek in tua ci hi, Hebrew in tua ci cih den pen hoih khin lo hi. Ahi zong doctrine vai-ah a kitel zaw ding ahih leh, a sin mi ahih leh i gen hoih a, Greek sin lo mi khat ihi a, Hebrew sin lo mi khat ihi a, pau tuamtuam sin lo mi khat ihi leh tua pau tuamtuamte sianpiah loh hoih zaw hi. Bang hang, aman a gen hang mi gen khat a gen sawn ahi ve maw, ama theihna pan a gen kei hong kici hi. Tua pen kidophuai mahmah. Tua khit tak cianginah a Lai Siangtho tang mun, Lai Siangtho tang khat le tang khat pen kum 1000 bang a kihal mun om thei ahi ve. Tua pen i gen suksuak ziau khak leh lauhuai mahmah cih gen nuam hang. A tawpna ah setkan 20 sung ka zawh ding khat suak ve maw? I vekinah, dena ka cih mong teenagers, naupangte kipah a kipan i nu pen, i nu pen, i pa pen ciang dong thugen siam a suak ding vive hi hang. Kuate thugen siam suak ding? A kisinte thugen siam suak ding hi hang. Na kisin kei leh siam lo ding. Tua maninah thugen siam i suah theihna ding kisin kisam a, mipi mai-ah thugen i man, pawlpi sungah thugen i hih leh i lawm le gualte zong eimah banginah piangthak hi, gupna ngah hi ci-a kizahtak tek kisam hi. Topa in ah i tan ciat ading thupha hong piaksak ta hen. Thungetna hong nei ning. Topa, na pawlpi a dingin a manpha a suak dingin ka genkhiat thute khempeuh thupha hong piaksak inla, tuni a ka gen uh kicing lo ahih manin a tangzai zaw sem le a picing zaw sem, a thuk zaw sem dingin, a behlap dingin, tuni a ka gen thute uh a za a ngai mimal khat ciat thupha nong piakna ding le tuni biakpiakna phatna bangkim khempeuhte ah na Kha Siangtho in hong ompih in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Praise and worship te khut bengna tawh muak ziahziah ding hi hang.